Mejuah-juah man banta kerina, bas rayan Tuhan i tengah-tengah Klasis Medan Deli Tua, seh ka me paksana genduari kita bengket ku bas sermon khotbah mingguta, i bas Minggu tanggal 23 April 2023. Sope sibenaken kerna penjabaren bahan sermonta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu ras penemanindu ku bas kegeluhen kami, malem ate kami, itemanindu kami, iarak-arakndu, bage ka pe iberekenndu gegeh ras kesehaten i bas kami, ndalani wari-wari kegeluhen kami. Seh ka me paksana genduari kami ersikap, i bas kami nehken kebenaren kataNdu man kerina perpulungenNdu i bas kebaktin kami, Minggu tanggal 23 April 2023. Kam si ngajari kami kerina serayanNdu, gelah i bas kerina persiapen kami enda pe kari mabai kami reh ngasupna guna nuriken kebenaren kata Tuhan. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto man Tuhan Dibata. Amin. Serayan Tuhan, tengah-tengah Klasis Medan Deli Tua, Minggu tanggal 23 April 2023, e me kap Minggu Misericordias Domini, kerna lias ate Jahwe, invokasionta erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuna kita kerina, iberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin, Johanes 1 ayat 16. Ogenta ibuat i bas padan si mbaru nari, i bas Epesus 3 ayat 5 seh ayat 8, enda kari iogeken secara tunggal, iogeken kami man banta kerina, bagenda kata Dibata. Gelgel nari rahasia enda la ipebetehkenNa man manusia, tapi genduari enggo ipetangkas Dibata alu kesahNa man rasul-rasul ras nabi-nabiNa. Rahasiana enda e me, arah Berita Si Meriah, kalak si labo Jahudi pe ikut dat bagin kai si enggo isikapken Dibata. Kalak enda enggo ikut jadi ringring i bas sada kula, janah ikut pe dat bagin i bas padan si enggo ibahan Dibata i bas Kristus Jesus. Aku enggo iangkat jadi serayan Berita Si Meriah arah pemereNa si khusus, si iberekenNa alu gegeh kuasaNa. Aku me si la metunggungna i bas kerina anak-anak Dibata. Amin bage pe erkiteken lias ateNa, iberekenNa ka nge man bangku tugas istimewa, e me guna meritaken Berita Si Meriah man si labo kalak Jahudi kerna kinibayaken Kristus si la ersibar. Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, e maka bahan khotbahta ibuat i bas padan si ndekah nari, i bas Kitab Keluaran 34 ayat 5 seh ayat 7, enda pe iogeken secara tunggal bagenda Kata Dibata. E maka nusur me Tuhan ku teruh i bas sada embun, tedis Ia ras Musa i je, jenari ikatakenNa gelarNa si badia, e me Tuhan. Kenca bage mentas Tuhan arah lebe Musa, janahna erlebuh nina, "Aku kap Tuhan, Aku kap Dibata si dem alu lias ate ras perkuah ate. Aku la sukah merawa, janah Kucidahken keleng ateKu si mbelin ras kesetianKu si tetap. Kusehken padanKu man meribu-ribu kesusuren, janah Kualemi kejahaten ras dosa, tapi la banci la Kuukum anak ras kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken dosa orang tuana." Seh jenda, maka tema bahan khotbahta i bas Minggu tanggal 23 April enda e me kap Dibata dem alu lias ras perkuah ate. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, si ertina e me Dibata dem alu lias ate. Arah minggu enda ibabai kita guna nggejapken lias ate Tuhan Dibata, si enggo mereken keterkelinen man banta arah penebusen si ilakoken Jesus i kayu persilang. Penggejapen kerna lias ate Dibata si la ermasap-masap enda ngajuk kita guna ndatken ketenengen ras kedamen i bas Jesus Kristus, e maka perlu sibuka dirinta guna lebih nandai Dibata ras gejapken keleng ateNa i bas kegeluhen. Segelah mabai kita ras perbahanenta ncidahken maka kita nggeluh i bas lias ras perkuah ateNa. Ogenta nuriken kerna rahasia Dibata, e me pelayanen Berita Si Meriah man kalak si la Jahudi pe dat bagin i bas kai si isikapken Dibata. Ertina, ikut jadi ringring i bas sada kula, janah ikut dat bagin i bas padan si enggo ibahan Dibata i bas Jesus. E maka tanggung jawab Paulus guna mpesehsa man kalak si la Jahudi alu jadi serayanna. I bas si e Paulus jadi serayanna labo perban kebeluhenna atau kelayaken diri, tapi perban lias atena. i bas kesadaranna si rendah, erdosa, orang yang paling hina, sebab ia menilai dirinya terpisah dari kasih karunia Allah, tapi tidak menyebabkan dia tidak melayani Tuhan. Kesaksin kiniteken Paulus si ndube anti-Kristen, tapi genduari enggo jadi rasul. Ternyata masa lalu yang sering kita lihat sebagai dimensi negatif dalam diri kita, tapi melalui kasih karunia diubah jadi kesaksian iman yang hidup dan kekuatan bagi kita oleh karena kasih setia Tuhan. Ayat 8 menegaskan kiniteruken ukur sebagai pelayan Tuhan, sebab tidak ada alasan untuk memegahkan diri, sebab keberadaan geluhta genduari enda rehna arah perkuah ateNa. Jadi kinilatunggungen isalihken Dibata jadi metunggung guna ndahiken ras nuriken Berita Si Meriah. Enda me rahasia Dibata dingen keleng ateNa si la ersibar si iberekenNa. Kita harus anggap pelayanan sebagai suatu kasih karunia, bukan menjadi beban. Bahan khotbahta, Keluaran 34 ayat 5 seh 7, nuriken puncak pemulihen perjanjian Dibata ras Israel si enggo ceda erkiteken bangsa enda enggo melanggar perjanjin ras nembah patung anak lembu emas, Keluaran 32. Pelanggaran e mendorong Dibata ngkernepken bangsa e, maka perjanjin e ipulihken alu pembaharuan perjanjin. Isuruh Tuhan Musa mulih erbahan dua papan batu, seri ras si pemena ndube, sebab la atena bangsa e ngaloken ukumen ras kiniseran. I bas nembehna e pe tetap lias ate ras perkuah atena. I bas bahan khotbahta enda jelas kal man banta bahwa nama erat kaitan ras identitas diri. Maka mengetahui Tuhan berarti mengetahui siapa Tuhan sesungguhnya dan apa yang diperbuat oleh-Nya. Nats enda jadi rumusan si gunaken bangsa Israel guna nggambarken ise Tuhan e, keberadaannya sebagai Allah yang aktif. Tuhan dem alu lias ate ras perkuah ate, e mekap njaga, si erkeleng ate, pemelihara, lit kemurahan hati, si mereken penampat man si membutuhken. Maka jelas kal man banta, keputusan mutlak untuk memberikan bantuan itu mutlak ada pada si pemberi dan sama sekali tidak bergantung pada si penerima bantuan. Begem kerna keleng ate Dibata man bangsa Israel. Ia la sukah merawa, keleng atena la lit batasna man meribu-ribu kesusuren ras ngalemi kejahaten ras dosa. Allah sendiri yang mengangkat, membawa, dan menanggung hukuman akibat dari dosa bangsa Israel. Tapi si jelas, Dibata ngalemi kesalahan bangsa Israel, labo dalam artian hukuman isasapken, tapi hukuman guna proses pendidikan gelah Israel jadi bangsa si badia. Murka Allah hanya berlangsung sementara, sedangkan belas kasih ada untuk selama-lamanya. Maka banci bahan kami piga-piga poin i bas bahan khotbahta enda. Selaku anak-anak Dibata pe kita iutus guna meritaken lias ate Dibata, sebab e kin hakikat Dibata ras intisari Berita Si Meriah. Lias ate Dibata tetap menuntut kita ngelakoken perentahNa, sebab Ia tetap ngukum si ersalah. Lias ate Dibata la banci salah gunaken guna ngelanggar nilai-nilai etos Kristiani. Lias ate Dibata la banci salah ertiken sebagai sikap pembiaran terhadap perilaku yang salah menjadi anugerah murahan tanpa ada tuntutan penyesalan dan pertobatan. Si terakhir, i tengah-tengah zaman si makin berkembang, cara rukur si terkadang merasionalkan perbahanen si salah banci jadi benar, gaya hidup konsumtif dan hedonis banci lanai ngergaken lias ate Dibata, tapi kita tetap anak-anakNa si nggeluh i bas lias ate Tuhan si la erkeri-kerin. Maka enda si banci turiken kami i bas bahan khotbahta Minggu tanggal 23 April 2023, bera enda kari banci nambahi kerina persikapenta guna nehken kebenaran Kata Tuhan man perpulungenta. Selamat melayani, Tuhan si masu-masu, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu ras penemanindu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Tek kami, i bas kai si enggo ituriken kami i bas kesempaten enda pe, banci nambahi kerina persiapen serayanNdu, pandita, pertua diaken, vikaris, detaser, i belang-belang Klasis Medan Deli Tua enda. Kam si mereken kami kerina kebeluhen, kengasupen, kepentaren, si rehna i bas Tuhan Dibata nari, gelah ngasup kami mpeseh kebenaren kataNdu man kerina perpulungenNdu, tambah pengangkanna, tambah kinitekenna nandangi Kam. Kam si masu-masu kami kerina, gelah kami pe tetap setia i bas ndahiken dahin Tuhan. Helemi kami bas kerina kekurangen kami, Tuhan, gelah tetap kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh ertoto dingen ngataken bujur man Tuhan Dibata. Amin.